Kadokave aphanta neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo. Non pini ke neli rit si do, neli rit kevang, hanso kache-eji pulo, neli ta bang bang kon he. Hanso ke-eji pu, si pini non si nanglelang. Non baye si lo. Botor dapen ke botor lapu-an memedet amatsi arve jangje ason amatsi neli rit vang udet, kaprek asai klem rong. Non abang ke neli rit nangnetlo. Kelak ong amat la Sprite bong. Sprite bong chevan loklo. Laso pensi ok chepangsamilo. Neli hanso ke-e adim lo, lapu abang ke ke-etanglo. Neli ke-e thi ke lapulo. Labang ke, abang neli kevan hanso lo. Lapen neli isi rit along tame, mate inglong ajo tame, labang golmoris ahom birik ta vanlo. Lapen lake berong neli bikron ke-etanglo. Lapen yo, pini neli kam klem-eji aku nanglitum aphan nangpaklang lang. Labang ke pini neli kam klem-eji aku lo. Labangso aku aphan abang ke kunorteng si kehanglo, lake Meghalaya apirthe si kelongchot. Nelitum abang Meghalaya border si do amatsi labangso aku tame long loklo. Labangso aku ke repik. Arso o-e ta chok repik an, an ke-ot ta cherepik nangji. Inglong rit ajo apotsi neli inglong rit along ke-e, pisi ke-e ma nangtum aphan nangpaklang pon lang. Labang ke inglong bonghom lo. Inglong bonghom tame neli ke-e dolo. Labangso achek aphan adim abang ke neli achek chor thailo, pi thailo non abang ke. Laso adim abang methor dun mesensi birik si pari. Birik si pari lahai abang ke birik arong lo. Birik arong vang-etlo, neli kapari tang pen. Non abang ke arong kevang thunlo. Bonghom mesen di, non arong ateng pen pulote. Bonghom abang athe me-uji, lapen apum the-uji. Mo jongsi nangtum tame akenang do pulote, neliphan bonghom akenang do pulote nanghang kechok. Te anam pen pusitame cheraplo, chipi seroi nang. Labang ke neli, labang ke inglong hepi lo, inglong hepi kapari tanglo labangso adim abang ke. Arong non abang ke the hoilo, ke-e nangpo apor an nangkele thulo. Ladak pen along kaprek terek thusi, ladak adim e si, ladak adim abang si arong pethe pemepo. Non abang ke ladak amat abang ke mai chingdum ongchet lang, lasi kachinghaiji aphan di pu a-line a-line neli mo epo, mo ke-e ahut tame nangtum aphan neli paklangpo, lasi nanglang bom non. Kadokave Karbi Anglong arat do-an tame nangtum pen neli kacherap seroiji aphansi, mate nangtum pen kachethan seroiji aphansi neli labangso a-video tame selamlo. Ilitum inglong aso atum tame sai ketiki abang ke kenangsot, sai tiki pensi ilitum kachepereng. Si anuttin tame sai kachetiki amo anatthu kachethan seroi ke akenangsot. Lasi inglong arit along nangtum klemji pulote, inglong arit jongsi klemji pulote, ison veda kheti lapu kali, ason kaprek kaprek tame tiki me. Ason kaprek.